Naimbag nga bigat, aldaw, malam, kanrabiyo amin, kakabsat, siyak ni Pastor Marcel, iti makadwayod, iti programa tayo, naimbag adamag. Naimbag adamag, amang tednamnama, ken liwliwa kada tayo, iti daytoy apanawen. Ni Apo Jesus, iti agbendisyon, iti tayo panagdayaw, ken panagkararag, iti daytoy arabii. Kakabsat, din kantay dahito nga kanta ni Pastor Rolly, ket Tagalog dahito nga kanta, Himig ng Pasasalamat. Puso kitang pasasalamatan, nagkakilang Diyos na makapangyarihan. Dahil sa'yo buhay ko'y nagkakulay, nagkamit ng bagong pag-asa't tagumpay. Lahat ng gawa mo'y dakila at wagas, bukod sa matuwid hindi magwawakas. Ipinagkaloob mo ang aking tinig at bawat titik ng aking mga awit. Himig ng pasasalamat, hindi magwawakas. Ipinagkaloob mo ang aking tinig at bawat titik ng aking mga awit. Himig ng pasasalamat, hatid ng aking puso, maging sa saliw ng aking gitara, naghahatid ng lubusang pasasalamat. Malatiin ka, Panginoong Jesucristo. Himig ng pasasalamat, hatid ng aking puso, maging sa saliw ng aking gitara, naghahatid ng lubusang pasasalamat. Walatiin ka, Panginoong Jesucristo.
Agyaman tayo, iti daytoy nangigantay nga kanta, ket Apo Diyos kumay, tagtultuloy nga agbendisyon kada tayo amin. Ket daytoy iti mauding devotion ko kada kayo iti daytoy nga rabii, iti naimbag damag. Ket nalaos iti panagyaman ko kada kayo amin kakabsat, nakadwak iti daytoy nga programa iti naimbag damag. Adu dagiti nangiganyo asasao nga nang ted iti namnama kada kayo iti daytoy apanawen. Ket kayat ko nga kablaawan dagiti kamkamong iti Ilocano service ditoy Knox United Methodist Church. Iti kanuman saan da kayunto malipatan da Sir June ken Ma'am Lucy Sermonia ken iti pamilyada. Agyaman na kada kayo Sir June iti panangawat yo kanyak akas pastor ditoy Knox United Methodist Church. Iti biag da Manong Jimmy ken Ate Neri sa Samonte. Agyaman nak iti ayat yo. Ken da Engineer Samuel ken Tita Nilda Landingen, agyaman na kada kayo ket isuda da ket addadan iji Canada. Nag-for good da iji Canada. Idi Marso, ket agyaman nak iti pamilyada. Ken kastamot iti biag da Tito Willie, ken Tita Cora Navarro, ni Apo Diyos ko may tagbendisyon kada kayo, saan da kayo amalipatan. Dan ti Lea Antonio, iti kabagyan ni Janice nga asawak ni Auntie Leia ken iti pamilyada at dadalata nga mangiwanwan kada kami ditoy Knox ken kastamot iti family ni Judge Edwin Larida ken iti pamilyana agyamanak ken ni Attorney Edwin Larida Sr. ken ni Auntie Anita ket agyamanak unay ken kada kayong amin kakabsat akamkamong iti Ilocano visiting team ket saan kayo malipatan dagiti nangrugi iti visiting team ket ni Apo Diyos kuma iti may daydayaw iti kanayon nga drive kanyak iti driver ti iglesia tayo ni Brother Philemor Agnarangay ket agyaman ak unay iti biag na gaputa adu dagiti napnapanan mi nga nagkararagan ken binisita mi iti daytoy nga tawen ken kastamot kada kayo amin dita Cagayan, Isabela, Quirino, Nueva Vizcaya, ditoy Nueva Ecija, kaya kang ranan dita Dagupan ken kastamot ijay Ilocos ken dita Bulacan, Pampanga, Tarlac ken ditoy Cavite nagadudagiti Ilocano nga agdingdingeg tinaimbaga damag ken ditoy Metro Manila ken kastamot kakabsat dijay Davao ken Cotabato agyaman na kada kayo ken kadagiti kamkamong ni Pastor Rosemary Rapanut dita South Korea agyaman na kada kayo kakabsat ngagbubuya itinaimbaga damag ken kastamot kadagiti kamkamong ni Pastor John Overn dita Middle East ken itaket addan di Canada ni Apo Diyos ko may tagbendisyon kadagiti kabsat nga Ilocano ken dagiti kamkamong ni Pastor Vidad dita Israel ket sapay kamata makapan kaminto dita Pastor Vidad dita Israel ken kastamod dagiti kamkamong ni Pastor Abad dita Madrid, Spain ken ni Pastor Alvaro dita London. Apo Diyos ko may tagbendisyon kada kayo pastor. Kanayon nga ikarkaragan da kayo. Ken kada kayo amin nga OFW dita Hong Kong, Canada, US, ken Singapore, Taiwan, ken ijay Middle East agyamanak iti biag da ate Josephine Raposas ken iti pamilyada saan da kayo malipatan ate. Kanayon nga ikarkaragan da kayo dita. Ken kastamot dagiti kakabsat tayo dita Canada. Ni Apo Diyos ko may tagbendisyon kada kayo ken dita Los Angeles, California, dagiti family iti saklayan. Ni Apo Diyos ko may tagbendisyon kada kayo maamin kakabsat
ken kadagiti amin nakamkamong iti Ilocano, Nax Ilocano, saan da kayo amalipatan. Paset kayo iti biag mi kakabsat. Ket ni Apo Diyos ko maitagbendisyon kada kayo amin. Iti panagtultuloy, itiin kayo panakipagna ken ni Apo tayong Hesus Kristo. Madaydayaw iti Diyos, iti 8 nga tawen panagtalinid ko akas sa Ilocano pastor ditoy Nax United Methodist Church. Ket naidistino iti barumanen nga iglesia ijay Nueva Vizcaya kangrunan ni jay Solano United Methodist Church. Sapay kuma tadadupay dagiti maramidan tayo nga ministeryo para kani Apo Dios. Ket daytoy na imbaga damag ket iti kanuman saan ko malipatan. Gaputa na parnuay daytoy gapo iti pandemic. Ket ni Apo Dios ket inturong nak ken ni Apo Diyos inangted sirib kanyak tapno kasta ket maparnuay daytoy na imbaga damag gapu iti daytoy nga panawon idi tawen 2020 puro saan nga nasayat nga damag iti manggigan tayo ngem gapu iti na imbaga damag isu tinangted iti namnama kada tayo iti daytoy a panawon ket madaydayaw iti Dios kada kayo amin kakabsat ket ni Apo Diyos kumaitagbendisyon kad iti kadagiti amin nga celebrar iti panagkasangay da. Iti 28 ni Dean Pascual, iti 30 ni Fatima Guillermo, ken ni Mark Jomel Pascual, ken kadagiti amin kakabsat ngagkasangay iti daytoy nga bulan naragsak ken naparabor nga panagkasangayo amin. Ken nga awan labas na ken kastamat dagiti agselebrar iti anibersaryo iti kalaysa ni Apo Diyos ko may tagbendisyon kada kayo kakabsat. Ket tinayimbaga damag ket masarakan iti Salmo kapitulo sa ngagasut ken sangapulo ken maysa bersikulo maysa aging gana iti 3. Ket kastoy iti kunana madaydayaw ti Apo iti amin na pusok agyamanak iti Apo. Iti taripnong dagiti tattao na nakaskas daw dagiti aramid ni Yahweh. Ti amin maayayo kadakwada o tubon da tapno maawatan da. Nadaog ken nadayag dagiti aramid na agnanayon ti kinalintag na. When kakabsat nagimbag iti Dios iti biag mi. Saan na kami abinaybayan? Dawat mi daytoy nga maidistino ditoy nga iglesia when ditoy Metro Manila. Gapoy di dayjay tawen 2013 ket daytoy anak mi ni Precious ket kasapulan na iti panangtaming dagiti masisirib nga mangagas wenno dagiti nga doktor. Ket inturong na kami ni Apo Dios idi agtawen iti maysa dayto ubing mini Precious ket inturong na kami di Mary Johnson Hospital ijay Philippine Children Medical Center di Quezon City ijay Capital Medical Center di Quezon City ken uray pay ijay Philippine General Hospital tamasapol na nga rod kakabsat nga mapaagas mi dayto nga ubing ket gapu takanayon kami nga agpamanila idi ket maysa nga programa iti Nax United Methodist Church iti daydi nga panawon ket isu iti Ilocano Visitor Sunday. Ket agaw-awis da kadagiti taga-probinsya nga umay ditoy Manila ket adda iti jay maramid nga contest iti kanta ken ipaspasyar da kada kami kadagiti napipintas nga lugar ditoy Manila. Tunggal tawen ket agawis da. Nagsardeng lang daytoy gapo iti jay COVID. Ket daytoy nga Visitor Sunday isu iti dalan tapno kasta ket nakaumay kami ditoy Manila gaputa idi nga panawon kun nakiti Apo may isa nga Domingo didda kami ditoy that was November 2013 ket kun iti Apo wenno ken ni Apo Dios sapay kumata dumteng ti panawon nga maidistino ak daytong iglesia. Ket amoyo ti rason ko nga maidistino ditoy gapo iti ubing mi nga
ipaagas mi. Ket sinungbatan adagos ni Apo Dios from 2013, 2014, ket naidestino kami dito yan. Dahita iti bendisyon nga isong impay iti Diyos. Isong dahiti ubing mi ket na paagas mi kakabsat. Gaputi kadami ditoy. Asidog kami kadagiti hospital. Ket daytoy iti inak pagyamanan iti Diyos. So nga, kunana ditoy, madaydayaw iti Apo, iti versikulo maysa. Ken iti amin na pusok, agyamanak iti Apo. Agyamanak iti Apo, siya, ni Janice, ni Precious, ket adu, dagiti bendisyon, nga iso nga impaay iti Diyos kada kami. Kang runaan na, iti salon at mi, nga nagserbi ken kwa na ditoy, kakabsat. Ket adu, dagiti nakaskas daw, nga inaramid iti Diyos. Inaramat na dagiti kamkamong iti Ilocano. Ket nakita mi iti dayag iti Diyos. Nagbisbisida kami iti balasyo taaw. Akadwami dagiti daduma ang kamkamong iti Ilocano. Malagip ko dayjay nga panawen nga da kami da Sir June, Kuya Jimmy, Ate Neri, Auntie Leia, ken ang kasamat ni Sister Ethel ni basang nga nakapan ijay balasyo taaw ijay kang rana ijay Korea nga iso nga naggapwak kakabsat. Ket dijay nakita da no kasano nga tarapatuan dagiti kamkamong dagiti papastor da. Sabal na isabsabali dagiti namati ijay Korea. Mariknam iti panangipatug da kadagiti papastor ken dagiti agtratrabaho iti templo. Ket dagiti san ko malipatan iti panagkakadwami. Ket adupay nga mamatiak nga adupay nga intayo panagbisita iti balasyo taaw tapno maparangrangpay iti intayo panagpamati ken kuana. No ditoy laong amin Pilipinas ket amoyo awan sa baling umanggiga kadagiti kakabsat tayo no diti rigat iti biyag. No kunakot, kumusta kayo Apo? Kastoy pastor, nagrigat iti biyag. Awan pa'y no daduma iti mangagungan namay. Ngem kadagiti kakabsat tayo, idi nakita da iti kinanamay, da ito'y nga nasyon, idi nagsublida, salsudak dagi kakabsat, kumusta kayo? Nagsayaat iti biyag. Kasta kakabsat iti biyag tayo na dati iti Apo. No ni Apo Dios, ti agar-ari kada tayo, ni Apo Jesus, ti pagserbihan tayo, no kumustaan da kayo dagiti papastor, ket kunain nyo, naggasat kami, gaputa adda kami ti Apo. Nagsaya ti biyag, gaputa adda kami iti Dios, kakabsat. Isungan da kayo, agserserbi ti Apo, ket adu dagiti kinagasat kada kayo, kakabsat. Nagasat kayo, taadda kayo, iti imatang iti Diyos. Ket ni Apo Diyos, isu iti manubot ken mangisalakan niyo, akasmat kanyak, kakabsat. Isu nga, ditoy, iparparang iti Apo, dagiti nakaskas daw nga aramid na. Ditoy, nagkaroon kami iti lugan, gapu iti Diyos, kunak iti itartaray mi iti ubing medyo hospital, Apo, nagrigat ti awan lugan na kadi. Nagrigat ti kastoy. Ket nagkararag kami iti ken ni Bakit, ken ni Precious, ket kunami Apo ikan na kami tilugan. Iti 2015 ket nagkaroon kami gapu iti tulong ni Sir June Sermonia. Ket ti kararag mi lang idi ket daan nga lungan used car. Ngem saan dayet inted ti Dios ket brand new. Isu nga nakaskas daw talaga iti aramid iti Apo. Isu nga kunan iti verse 3, nadaog ken nadayag dagiti aramid na, agnanayon iti kinalintog na. Isu nga ti Dios ti kayat na, ket baro kakabsat, baro a panagbiag iti matang na, baro a kasasaad, baro a namnama. Dahitoy iti kayat iti Diyos nga inaldaw ko pabaro iti kasasaad tayo iti sangwanan iti Apo. Ket siya paniknikak
kada kayo iti kinaimbag iti Diyos. Iti 8 a tawen. Amin nga rigat ken panagsagaba ket nalasatan miga po ken kuana. When kakabsat da kami nga agserserbi ti Dios ket saan kami met nga exempted kadagitoy nga panagsagaba. At dalata ti panagsagaba. Ngem iti likudan na dagitoy nga panagsagaba at ni Apo Dios amang ted iti namnama ken mangted iti rag-o ken liwliwa kada tayo. Iso nga ni Apo Dios ket grabe nagsaya at launay. Nagsaya at launay iso na. Iso nga siya ken kada kayo amin kakabsat iti daytoy nga tiempo mamatiak nga ni Apo Jesus iti kanayon nga mangbenbendisyon kada kayo. Uray kada kayo saan yung mabilang iti ayat ken bendisyon nga impaay ni Apo Jesus kada kayo. Iso nga masapul laong nga isubli tayo ken kuana iti dayaw. Panagdayaw ken kuana. Iso nga daytoy na imbaga damag iti babana ket panagdayaw ken panagkararag. Awan sa bali nga daydayawon tayo iti daytoy nga biag no di ni Apo Hesukristo. Ket sapay ko makakabsat, tanaikan kayo iti namnama, ken naimbag adamag, iti daytoy nga tiyempo. Saan da kayo ang malipatan? Kakabsat, mamisko da kayo. Ket daytoy nga tiyempo, pumakadaak nga roden kada kayo. Ni Apo Diyos, iti agbendisyon kada tayo amin, iti daytoy nga rabi. Ket sakbay nga kararaga kakabsat kantayon to pay daytoy nga kanta amok ti Dios di naktubay bayan ken amok ti Dios song batan na kararag ko. Amok ti Dios di naktubay bayan amok ti Dios di naktubay bayan no agbiagam panasantuan kinadakes pagpanawan amok ti Diyos dinaptubay bayan amok ti Diyos sungbatan na kararago amok ti Diyos sungbatan na kararago no agbiagak anasantuan kinadakes pagpanawan amok ti Diyos sungbatan na kararago. Kararag tayo naindaklan ken manakabal nga Diyos agyaman kami ken ka gapu kadigiti adu anakaskas daw naramid mo kada kami wenno Apo kang ran nga pagyamanan mi daytoy biag nga isong insagot mo kada kami iti daytoy nga tawen ken kastamot iti kinasalon at mi o Apo nga agserserbi ken ka wenno Apo agyaman kami iti inkam panagtulnog ken ka iti adu a panawen sikaw Apo iti nangidalan kada kami, nangiwanwan kada kami, ken nang liwliwa kada kami o Apo. When o Diyos, agyaman na ken ka, iti 8 a tawen, apan nagserbik ken ka, babon iti daytoy nga iglesia, iti Knox United Methodist Church. Iti kaanuman, saan ko nga malipatan, iti ayat, dagiti amin na kamkamon. When o Apo, bendisyonam ka di isuda, ken agtultuloy da kadi o Apo kadagiti rinugyanda nga arami iti panagserbiken ka. Agyaman ako Apo kadagiti amin ang nangipateg iti naimbag adamag. Kadagiti kabsat ijay balasiw taaw ken uray pay diti nasyon mga Pilipinas. Kadagiti amin na nakangog o Apo kadagiti naimbag adamag agyaman na kadakwada. Bendisyonam kadi isuda o Diyos. Bendisyonam dagiti pamilyada. Ilisim ka di isuda ti peggad. Wenno mami, agyaman kami.
kadagiti anak mo, ngagtultuloy, nga isagot daw apo iti tiyempo da, iti pirak da, ken uray pa iti kinasirib da ken ka. Ket bendisyonam kadi suda iti dayto nga gundaway. Bendisyonam kadi dagiti kamkameng ni apo, wenno dagiti amin nga daan iti sa gubanit iti dayto nga rabi. Patay mo kadi o apo iti manakabal ni imam kadakwada ket umimbag da. Wenno Dios agyaman kami, kadagiti amin nga anak mo umimbag iti dayto nga rabi. Ket amami nga nasantuan, bendisyon ti Iglesia mi ti United Methodist Church. Bendisyon am dagiti amin na kamkameng mi, iti ayat, iti namnama, kaditi paay mo kadakwada. Ket bendisyon am dagiti negosyo da, dagiti pamilya daw apo. Ket ama, magyamanak, iti baro manen ngimay, nga appointment ko iti dayto nga tawen. Bendisyon ang nakam kadi, iti inkam pa nagserbiken ka. Ket wen o apo, magyamanak, iti ayat, nga isungin paay mo kada kami, iti dayto nga bulan, iti Mayo. Ket si kangarod ti may didayaw, ken may tanok o apo, iti daytoy apanawen. Ket dagiti ti dawat ken kararag kububon, tinagan ti Diyos Ama, Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Giamanak amin kada kayo kabsat, ket ni Apo Diyos kumay ti may didayaw, ken may tanok, kada tayo am amin. Ket pumakada akon kada kayo, saan da kayon to ang malipatan. Amen.